Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Hamphang asong atum kejongrin ajok lampar kaningje Deepak Dev aphan BJP lamjai sarpo atum kapinrem. Kedamtang hithi irui aphrang Howraghat along Bengali Samaj Foundation Day along aluhi amen pen nangkachetongdun Deepak Dev pu amonit Karbi Anglong along kedo a Bengali atum ta longle phelang ajakong do. Karbi akhei atum ko-ansi kelong ma, hala ansi long nangji. Athe laso council ke Karbi akhei aphan det kali. Lapen non kikhibom Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphan ta Bengali atum aning hang pulote pasun tuk ta un lapen parlukrak ta un pu Karbi akhei aphan langplot pen lapuson lampar kaningje aphuthak Karbi Anglong along kedo prekjam hamphang asong atum ning kangsamse chepaklangsi along along Deepak Dev amephi me kaiponlo. Bangso aphuthak kangtangkring BJP lamjai sarpo lapen IT cell atum pipo Deepak Dev Karbi akhei aphan langplot pen kiputot kipusit aphi ta pipot lamthe isi ta chepaklang haihedet pu hamphang asong atum kejongrin ajok pini Paipai niphai 29 arni BJP lamjai sarpo atum Deepak Dev aphan lamvoi pisi kapinrempo. Karbi Anglong angkang arlo Karbi pen akaprek akhei ta do puke chinilo. Karbi Anglong ke Sixth Schedule a district lake General District kali. Sixth Schedule aron lapen Constitution ateng pen komat atumsi longle phelang ajakong longji. Longle ke council atumsi lang charipo. Athe Karbi Anglong alongle ahemphu ke council helo. Lasi longle phelang along maduta nangchejokdun nangne CEM aphan Bengali atum ninghang pulote pasun tuk ta un lapen parlukrak ta un pu Deepak Dev lampar kaningje aphuthak ta sodak pen pinremponsi mo nonphi lapuson khei khei pacharvo meme alam kaningjejedetji aphan sodak pen BJP lamjai sarpo Chomang Kro lapen alangli ri asangho atum pen ningjepo. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. আপোনালোকক ধন্যবাদ জনাইছোঁ। তৎক্ষণাত আপোনালোকে নিমন্ত্ৰণ কৰাৰ লগে লগে, মাতাৰ লগে লগে যোগ কৰাৰ কাৰণে। আজিৰ প্ৰেছ কনফাৰেন্সৰ বিশেষ কথাটো হৈছে, কেইদিনমানৰ আগত বঙালী সমাজৰ ফাউণ্ডেশ্যন ডে'ৰ দিনা বাহিৰৰ পৰা আহি দীপক দে বুলি কোৱা এজন মানুহ, যুৱক, আহি পেলাই ইয়াত যি কাৰ্বি আংলঙত আহি পেলাই এইটো মিটিঙত যি বক্তব্য দাঙি ধৰিলে, আমাৰ দৃষ্টিগোচৰ হৈছে। কথাটো হৈছে, আমি বিজেপি দল, আমি কেতিয়াও কোৱা নাই কাৰ্বি আংলংটো কেৱল কাৰ্বিসকলৰ কাৰণে। ইয়াত কাৰ্বিৰ লগত অন্যান্য ট্ৰাইবসকল আছে, বড়ো, কুকি, গাৰো, তিৱা, কুকি, মাৰ ইত্যাদি বহুত ট্ৰাইবছ আছে আৰু লগতে নন ট্ৰাইবেলছ সকলো আছে। আমি ইমান বছৰে আমি শান্তিপূৰ্ণভাৱে ইয়াত আমি আছোঁ। তে সেইদিনা দীপক দে যিটো মন্তব্য কৰিলে মাটিৰ ক্ষেত্ৰত আপোনালোকক মই জনাব বিচাৰিছোঁ, ক'ব বিচাৰিছোঁ, ইয়াত এটা six schedule area, এইটো জেনেৰেল ডিষ্ট্ৰিক্ট নহয়। গতিকে লেণ্ড, মাটি বুলি ক'লে লেণ্ড অথৰিটি, মাটিৰ যিটো অথৰিটি, মালিক, সেইটো হৈছে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল। আৰু ছিক্স শ্বিডিউল অন্যান্য এৰিয়াবিলাকতো ঠিক তেনেকুৱা NC Hills হওক বা অন্যান্য ছিক্স শ্বিডিউল ডিষ্ট্ৰিক্টবিলাকত, অট'নমাছ ডিষ্ট্ৰিক্টবিলাকত সেই district authority, district কাউন্সিলে লেণ্ড অথৰিটি। গতিকে ছিক্স শ্বিডিউল নিয়ম মতে মাটিৰ ক্ষেত্ৰত সংবিধানত যিটো লিখা আছে, সেইমতে আজিলৈকে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলে কৰি আছে আৰু কাকো ডিপ্ৰাইভ কৰা নাই। সাংবিধানিকভাৱে কাকো ডিপ্ৰাইভ কৰা নাই। আকৌ মই সোঁৱৰাই দিব বিচাৰিছোঁ অজিত দে আৰু যিসকল ব্যক্তি আছে, যে লেণ্ড অথৰিটিটো কাৰ্বি আংলং autonomous council, land পলিচিৰ ওপৰত কোনো আলোচনা নকৰাকৈ আনডেমক্ৰেটিকেলি কিবা মন্তব্য দিয়াটো, আনকনষ্টিটিউচনেল কিছুমান মন্তব্য দিয়াটো আমি সহ্য নকৰোঁ। আৰু তেখেতে যিটো মিটিঙত কৈছে, আমাৰ CEM, সৰ্বকালৰ শ্ৰেষ্ঠ CEM, সৰ্বকালৰ দক্ষ CEM doctor Tuliram Ronghang, তেখেতসকলে কৈছে এনি টাইম, যিকোনো সময়ত তেখেতসকলে ইচ্ছা কৰে নমাই দিব পাৰে, উঠাই দিব পাৰে। What is this? মই আপোনালোকৰ জৰিয়তে এই কথাটোৱে মই ক'ব বিচাৰিছোঁ, এই বক্তব্যটো এটা জ্ঞানহীন, দায়িত্বহীন, ইৰেছপনচিবল এটা মন্তব্য, যি মন্তব্য নেকি কাৰ্বি আংলং ৰাইজে একচেপ্ট নকৰে আৰু সহ্য নকৰে। আজি এই কাউন্সিলটো বা ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং আজি CEM হ'ল, আজি because of Karbi আংলং ৰাইজে ইলেক্ট কৰিছে। 26টা সমষ্টিৰ MAC সকলে তেখেতক ইলেক্ট কৰিছে এজ CEM। আজি 11 বছৰ ধৰি তেখেত CEM। আৰু তেখেতৰ সময়তে কাৰ্বি আংলং দোপতদোপে খুব, দোপতদোপে বহুত ফাষ্ট গতিত আমি ডেভেলপমেণ্ট আমি দেখিছোঁ, উন্নতিকৰণ হৈছে। তো তেনে এজন মানুহক, তেনে এজন নেতাক, এই নেতাক টুলুঙা মন্তব্য কৰাটো আমি দলৰ তৰফৰ পৰা আমি ভেহেমেণ্টলি কণ্ডেম কৰিছোঁ আৰু ৱাৰ্ণিং দিছোঁ, যাতে ইন ফিউচাৰ তেনেধৰণৰ মন্তব্য দিয়াৰ পৰা বিৰত থাকে, otherwise will take action. আৰু যিসকল ইয়াত আছে, যিসকল তেখেতো বাহিৰৰ মানুহ, যিসকল মানে অৰ্গেনাইজাৰ্ছসকলে মাতিছে, they should come forward, openly ওলাই আহক, কণ্ডেম his statement, যাতে কাৰ্বি আংলং ৰাইজৰ মানে চকুত তেখেতসকলৰ অৰ্গেনাইজেশ্যনৰ মানে হেৰিটো ক্লিয়াৰ হয়, কোনো ডাউট নাথাকে, যাতে মিছ আণ্ডাৰষ্টেণ্ডিং নহয়। এই সৰু সুৰা কথাত, সৰু সুৰা কথা নহয়, তেখেতে যিটো বক্তব্য দিছে এইটো সৰু সুৰা কথা নহয়। এজন মূৰ্খই তেনেধৰণৰ মানে বক্তব্য দিব। আৰু এজন কমিউনেল হ'ব লাগিব, is a communal person, আৰু মূৰ্খও মূৰ্খ, সেইকাৰণে তেনেধৰণৰ ষ্টেটমেণ্ট তেখেতে দিছে। আৰু সেইকাৰণে মই আৰু মানে তেখেতসকলক ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ যে তেখেতসকলৰ মানে সিদ্ধান্ত বা তেখেতসকলৰ এই বক্তব্যৰ ক্ষেত্ৰত তেখেতসকলৰ মতামতটো তেখেতসকলে বেংগলী সমাজে অতি সোনকালে ক্লিয়াৰ কৰাটো আমি বিচাৰিছোঁ। আমি কাৰ্বি আংলঙত মিছ আণ্ডাৰষ্টেণ্ডিং আমাৰ মাজত, বেংগলী সমাজৰ আৰু কাৰ্বি সমাজৰ মাজত বা কাউন্সিলৰ মাজত এই ধৰণৰ মানে ভুল বুজাবুজি, মিছ আণ্ডাৰষ্টেণ্ডিং হোৱাটো আমি নিবিচাৰোঁ। আমি শান্তিত আছোঁ। তো বাহিৰত হোজাইত কি হৈ আছে, ৱেষ্ট বেংগলত কি হৈ আছে নহৈছে, এইটো আমাৰ লুকআউট নহয়। কিন্তু আমি ইয়াত শান্তিপূৰ্ণভাৱে আছোঁ, শান্তিৰে আমি থাকিব বিচাৰিছোঁ আৰু আমি শান্তিৰে আমি উন্নতি হ'ব বিচাৰিছোঁ। তাত কোনো এইবিলাক ষ্টেটমেণ্ট দি পেলাই বাধা বিঘিনি জন্মোৱাটো আমি কোনো পধ্যে আমি সহ্য নকৰোঁ। Deithor Mini Stadium Gallery Player Room along Duarbagori Press Club, Karbi Anglong Farmer Association, Veterinary Department lapen Fishery Department atum pen bi phak langa ok kepangreng awareness program ajaimek kedengpon lapen ku keron ajaimek sitame dengpon. Kedamtang Paipai achiklo niphai 28 ningkan 2025 arni lakha 26 Duarbagori MAC constituency under Deithor Mini Stadium Gallery Player Room along Duarbagori Press Club, Karbi Anglong Farmer Association, Veterinary Department lapen Fishery Department atum pen bi phak chainong ingki kepangreng awareness program ajaimek kedengpon. Lapen ku keron ajaimek sitame dengpon. Labangso amei along Duarbagori Press Club President Rajesh Teron pensi pangchengpon pen mei kepha alamthe sitame thanpon. Bangso aphi Karbi Anglong Farmer Association Secretary Soron Sing Rongpi pen mei chari pon pen puthot aluhi pachini ponthu aluhi aman apeng pen kachetongdun lake Veterinary Department Doctor Andhuni Ingti lapen Doctor Larsika Hansepi, Manager Government Cattle Demonstration Farm Manja Babu Singh Kathar lapen Fishery Department Officers Diphu. Karbi Anglong Farmer Association President Tinku Ingti, Karbi Anglong Farmer Association Secretary Soron Sing Rongpi, Duarbagori Press Club Rajesh Teron, Duarbagori Press Club Financial Secretary Robinson Killing, members Risan Ingti lapen members Edverson Kro atum chetongdun rinti. Mei along Veterinary Department Doctor Andhuni Ingti pen kethan pon ke chainong bi kapangreng pen ko-an ale dojima lapen ejon achainong api ko-ansi agakhir kelong nangjima. Lapen local achainong pen Jersey achainong pa-cross nangji lahai alamthe Doctor Larsika Hansepi pen kethan pon ke phak kosonsi lana pon nangjima lapen chiklo jon ko-an pensi aso pajai pon nangjima lahai aphuthaksi than pon. Lapen ke Babu Singh Kathar Fishery Department Officers pen kethan pon ke chiri isi fishery along ko-an a-ok asosi jok nangjima lapen koso ahutsi fishery adana pi nangjima lahai amokha sita than pon. Lapen ke Duarbagori Press Club lapen Karbi Anglong Farmer Association atum patirpi ponsi bang phokep beneficiary atum aphan ku epak lapen ke phak adovai sitame ehom ron pon. Beneficiary atum arong amen lake Hanboka bang krepho, Langtuk Terang arong pen bang throksi, lapen ke Rangsali arong pen bang throksi, Vosaru Rongpi arong pen bang krepho, lapen Upper Daihuri Kudam Sinar arong bang kep. La kadokave bang phokep beneficiary atum aphan ron pon longlo. Lapen ke non kevangjilang Diring Kohora alomsi ron pon thuji pusi Duarbagori Press Club abitung atum pen matha pon. Duarbagori pen Edverson Kro report, Karbi Anglong News Channel. Lalo, pini nelitum ladak Indoor Stadium player room along nelitum dak Duarbagori Press Club lapen Karbi Farmer Association lapen Veterinary Department lapen Fishery Department atum pen itum cherapsi dak nelitum Deithor angkang mate dak Daihuri pen chenglok nelitum dak bang phokep ra pho abangphu abangphi atum aphan nelitum ku sitame ku lapen nopak dovai lahai nelitum ron ponlo. Lalo nelitum dak kebi pon nangkok ke lalo. Dak nelitum Deithor Daihuri arat atum sitame def sai chotiki amur ahin bang alanglitum keklem kedam penang an do. Laso along pen nelitum dak ardi kipidunji aphansi nelitum alanglitum aphan department lapen dak Karbi Farmer Association aphan nelitum hangsi nelitum alanglitum aphan je sai chotiki amo mate sai chotiki pen kosonsi ale chepalongji ma lapen kosonsi avarsai ilitum kelongji ma, laso aphuthak nelitum bang alanglitum aphan rat atum aphan kapathanji aphan nelitum alanglitum aphan hanglo lapen ok aso sitame je ilitum langteng dolo pute ilitum ajahak tengke ok kejokje atum ta do lapen ok jok sitame a-ok kelongle atum ta sitame do. Lason athaksi lahai ok koson pensi ilitum ale kelong pu ma, lahai aphuthak nelitum dak Karbi Farmer Association lapen Veterinary Department atum pen itum cherap chiteto si nelitum dak Duarbagori Press Club pen sitame nelitum patirpi ponsi la pini nangchetongdun bang phokep ra pho abangphu abangphi atum aphan abangke nelitum chithi chethan pon longlo lapen alanglitum aphan sitame nelitum ku sitame pakpak pi ponlo lapen dovai la dovai sitame Veterinary Department pen pi ponlo. Lason athaksi non nangkeleji along an sitame nelitum labangso a-program sitame kebi ponji do, lake non nelitum Kohora along sitame nelitum hadak sitame bi ponji, lason athaksi Dolamara angkang along sitame bi ponji. Lasi non dak Deithor angkang along mate pu Daihuri nathu pen dak henlo kechengsi non nelitum labangso avarsai abangke nelitum bi ponlo. Lapen laso pen adun non nelitum Kohora abang kebi ponji aphan nelitum chesik ponlo. Haladak abang nelitum bang throksikep abangphu abangphi atum aphan nelitum hadak kepi ponji aphan nelitum chingki chingvai ponlo lapen Nelitum hadak kebidamji adet arni abang nelitum thik helo. Boiphik sitame nelitum chingki chethan bomlo. Lasi nelitum labangso asai kebi lake nelitum politics pen kali, je BJP pen kali, APHLC kali, Congress kali, dak ajat aparty pen nelitum cherapre. Te nelitum la department atum pen chingki chethansi, je Karbi Farmer Association pen atum chingki chethansi, je ladak arong arat sitame ili sai chotiki pen kosonsi ale chepalong ma, halaso alamthe si nelitum kachethan. Lapen bi longhong sitame ilitum kachepangreng pen kosonsi ale kelongpon thekji ma, lasi nelitum rat atum aphan kethan kemum. Lasi nelitum along pini sitame dak penang an abangphu bangphi nelitum along. Ri constituency along dak Deithor along nelitum veterinary department atum pen nelitum dak arat atum aphan sai kediki aphuthak nelitum cherok tok amei enlo. Nelitum Karbi Farmer Association lapen cherap rapet dak Deithor Press Club atum pensi nelitum dak patirpi ponlo. Lasi pini dak kachetong arat atum aphan an sitame kosonsi sai kediki pen nelitum kepachingthur thekji ma pu nelitum atok anu anta pale bomsi pini dak laso havar along ta nelitum pale longlo. Lapen dak arat atum aphan nelitum ning sam-olo. Alanglitum kechiniji aphan alangtum ko-an ne apor chepaningding pen lahai nangkarjudun thek apot. Lasi ne ning thelo. Ladak arat atum la-an sose sai kediki nat paphrangpo pu pen nelitum ning thelo. Lasi nelitum dak ku lapen dak veterinary atum pen sitame dak dawai pen danglok la material samokha atum aphan an ke dak rat atum aphan ta ron kanglo. Lasi facility samokha sitame alanglitum chechak kanglo, kopipi ma mo kedorde puphe lapen alanglitum kechiniji ason an sitame alangtum kaike mata ladak arat atum aphan ta alangtum kerapji aphansi alangtum kaike ta alanglitum alongsi dolo. Pini bang ko-an arat aphan keron? Pini bang phokep bak sose dak kachetong ra bang phokep ra pho bak do. Lasi la-an atum aphan an sitame nelitum ku pen danglok ladak medicine veterinary along pen kopipi ma kelong avarsai pu an abang ke nelitum dak pikanglo dak arat atum aphan. Nanglitum ladak chotji ma mate kaprek along ta labangso sai dengpon? Lalo belek along sitame nelitum dengpon bom, nelitum non nangkeleji 31 arni sitame nelitum West Karbi Anglong Menmiji along ta nelitum kodam thuji haladak ta, haladak ta kaprek a-department pen haladak abang ke nelitum lasi sai tiki pen cherap lo department atum aphan an ke nelitum Karbi Anglong atok anu abang ke la sai ketiki nat paphrangji aphan an ke nelitum kaike ta dode sangse si nelitum lason asai klempon bom vang bomlo. La Duarbagori constituency ke pisi kechengsi? O, nelitum laso constituency abang ke aphrang ta dolo, sitame laso havar ladak an abang ke nelitum nangpale longlelang. Lasi ning arong-olo pini dak arat atum an ta la-an sose nangchetudun thek apot. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.